Дьулустан Абрамов бизнес-инкубатор биир бастыҥ уонна таһаарыылаах үлэлээх резиденэ буолар. Тимиринэн уһанар, бастакы улахан сакааһа түмүктэннэ. Сотору кэминэн оройуон киинин хабар ортотугар миэстэтин булуоҕа. Киэҥ-куоҥ, үрдүк, сырдык диэн. Да, конечно, бастаан бэйэбит хаҕалыырбытыгар гаражтан хаҕалаабыппыт. Онно кыараҕас баҕайыта. Манна киирэммит абыранныбыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ 12 миэстэҕэ биэс резидент баар. Иистэнньэҥ кыыс Айталина эмиэ манна миэстэтин булбут. Бэрт табыгастаах диэн үөрэ кэпсиир. Үчүгэй. Заказ постоянно баар. Олора Хороҕото сезонный хаос били сайын ыһыах хаҕана ыһыах таҥаһа, онтон бу билигин булаана туох түүлээх таҥаһын сакаастыыллар. Бу тутуу ааспыт сылга үлэҕэ киирбит республикаҕа 14-үс, инньэ гынан горнайдар баҕа санаалара туолбут. Ол эрэн бизнес-инкубатор аҥара билигин да кураанах. Бу баҕалаах суоҕуттан буолбакка, ирдэбил уратытыттан төрүөттэнэр. Требование үрдүк баҕайы. Онно буолан холобура биһиэхэ манна тыһиригэр олус били бытовой өҥөйүн олус наада нэһилиэнньэҕэ дии. Ол оннуктар кыайан биһи манна кыайан киирэн кыахтара суох. Ол иһин манна производство диэн биһи хайааппыт уонна өҥөнү оҥороон. Ол эбэтэр бухгалтерские услуги, юридические услуги киириэхтэрин сөп. Бэйэ дьыалатын тэринии улуус социальнай да экономическай да сайдыыта бигэ туруктаах буоларыгар сүрүн оҥкул быһыытынан сыаналанар. Кэнники сылларга чааһынай эйгэ бүддьүөккэ киллэрэр дохуота биллэ улаатан турар. Аҥардас упрощенная системанан холобура аахтахпытына уонча миллион кэриҥэ биһи улууспутугар бюджетка налоговое поступление быһыытынан киирэр. Мин санаабар бу сүрдээх үчүгэй көрдөрүү уонна таһыллата кыралаан элбиир курдук. Баҕа санаабыт диэн бу хайыска өссө хайдарыгар уопсай Россия таһымыгар предпринимателлэргэ өссө үчүгэй условия оҥоһуллара эбитэ буоллар диэн. Горнай улууһугар бүгүҥҥү күҥҥэ 600 кэриҥэ киһи ИП быһыытынан үлэлиир. Улууска дьон дьарыктаах буолуутун боппуруоһа этиллибитин курдук биир сытыы суолталаах боппуруос буолар. Онуоха 2010 сылга диэри манна улуус иһинэн тус сыаллаах программа үлэлиир. Бу программа үлэтэ эһиилги сылга диэри үтүү түмүктэри аҕалыа диэн көһүтэллэр. Руслана Максимова, Василий Соловьев, Вести.